anthu ambiri timati tikakonza tsogolo lathu mwina pa nkhani ya maphunziro mwina timayiwala zakumene tachokera. Koma mpulogalamu ya lero ndakubweretserani mmodzi mwa asungwana kapena kuti mayi amene anakumbukira kumene anachokera. Atatha kuphunzira atapeza mwayi mdziko muno, koma anakumbukiranso kuti ndi athandize ana amene ndasiya ku sukulu, makamaka ana asungwana. Mzimayi ameneyu anayambisa sukulu ya sekondari komanso ali ndi primary school, ndiponso ali mapulani osiyanasiyana. Amenewa ndi aini ake a Atsikana pa Ulendo Private Secondary School, ndipo dzina lawo ndi a Memory Chazeza Mdyetseni. Leronso muli ndi ine Innocent Chitosi. Ndikulandireni mayi ku programu ya lero. Soma kwambiri. Ine ndimangofuna ndingomva kuti kodi inuyo mbiri yanu ndiyotani, mukuchokera kuti pa Chingerezi mmati background. Chabwino. Ineyo monga mofotokoza kale, dzina langa ndine Memory Chazeza Mdyetseni. Kungokambako pang'ono za background yanga. Nabadwa m'banja la ana 6, ine wachiwiri. Ndili na azichemwali anga awiri, azichimwene anga 3. Ndipo skulu yanga ndaphunzira ma primary schools awiri, St. Mary's Girls ku Kalonga, komanso Lunyangwa Girls ku Mzuzu. Kuchoka kumeneko nasankhidwa kupita ku Lilongwe Girls Secondary School. Kuchoka ku Mzuzu? Kuchoka ku Mzuzu. Ndipo ndikukumbukira kunena kuti amene tinasankhidwa ma secondary school abwino kwambiri ine pa Atsikana awiri. Nzanga anapita ku Lipuni Girls, ine ku Lilongwe Girls. Ndipo nitamaliza skulu yanga form 4. Tikuyandikira kulemba maiso a form 4. Ndine wa mpingo wa CCP. Ndipo nimapemphera pa Lilongwe CCP. Nitapita ku chalichi tikuyandikira kulemba maiso, namva ulaliki okhudzana ni ana amasiye. Ineyo makolo anga anamwalira nili wa chichepere. Mayi yanga anamwalira nili standard 6. Bambo anga anamwalira nili form 1. Ndiye pomva uthenga wa ana amasiye, ineyo ndali nawo ni chidwi kwambiri. Chifukwa chimene amalalikira zokhudzana kuthandiza ana amasiye. Ndiye pothandiza ngati kwa ineyo nimazitenga kuti ndine mwana wang'ono, nilibe ndalama. Nthawi zonse nikamaganiza kuthandiza, mutu mwanga mayenda kunena kuti ukhale ni ndalama ndiye ungathandize. Koma ulaliki umenewu mafotokoza kuti kuthandiza sumathandiza pokhapokha uli ni ndalama. Utha kuthandiza mwachitsanzo ku orphanage, kuchapira ana zovala, kuwawerengera mabuku, kusewera nawo, kuwadyetsa zakudya, kuwaphikira. Ndiye ineyo inakhala ngati kuti atsegula mutu wanga kunena kuti kodi niso nditha eti. Ndiye ndinachipanga mu mtima mwanga unena kuti ineyo nikamaliza nkalemba maiso form 4 ndifuna ndikathandize. Ndiye nitamaliza maiso anga form 4. Nthawi imene ndimakhala ndi ankolo anga kweli ya 18. Ndiye kunaliko vuta kuti ndilankhule chimene chili pa mtima panga. Ndiye nitakhala kwa kanthawi kunapezeka kuti ankolo anga aja amadwala, kenako anamwalira. Atamwalira zinali zonivuta kuti tsono nikhala kuti. Ndiye panali ganizo lopita kukakhala kwa chibalena, koma ndikukumbukira inalipo holiday ina yake nili form 4. Nthawi imeneyoyo ananitenga kunena kuti ndibwerere ku mudzi kwathu, tipite kwa DC akanione, akanipatse ndalama zimene makolo anga anasiya. Ndiye amafuna kuti akanione ineyo. Ndiye nitapita kulendo kumeneku ku mudzi kwathu, kunapezeka kunena kuti natengana na ankolo anga tinali minibus. Tili minibus nangoona kuti pasi pa miyendo yanga nikupeza pesi yokongola. Ine kuitola pesi ija nkuona pesi ingakhale ya ndani mbasi muno. Ndiye chifukwa nali msewu wa mabampu, ndimadziwa kuti munaso yechoka kutsogolo kumatsetsereka mpaka naudzanifika. Ine nitaitola nayang'ana kenako kutsogolo kwa basi naona kuti kuli mzungu. Ndiye naganiza kuti pesi iyi inokhala ya mzungu. Natenga naipititsa.
ntamupatsira iye anadzidzimuka waitenga kuti ine ndikuona kuti pesitu iyi inali pasi pa miyendo panga. Kenako nthawi yomwe anati komanso kulankhula chizungu chabwino ukuchokera kuti ukudziwa kuti mpesi iyi ni zonse za moyo wanga ku Malawi kuno zili mpesi iyi ndira sinimadziwa koma ine ndinangoganiza kuti munthu amene angakhale mwini wake wa katunduyo ndiweyo. Ndiye kenako anatenga ma contacts anga ineso natenga za iyeyo ndiye ananifotokozera umaphunzira kuti ndiye namuuza anangomaliza kumene school kulonge girls iyeyo ananifotokoza kuti ukudziwa ifeyo tu tibwera kunoko ku Kasungu ndicho linga chodzayambitsa girls school. Monena kuti iweyo tati kuti wabweraso ulendo wina udzanipeze ifa ndikufunitsitsa munthu woti anganithandize. Kenako tinasiyana ine ndabwereraso kulilongwe kuja anakhala akuniimbira kumanitana kumanilankhula komanso pakukhala kwanga kulilongwe ni masakasakabe kuti ndikuti kumene ningapite kukathandiza. Ndiye kenako napanga chisankho kunena kuti Audrey wanuza kuti ali ndi school ile ni Audrey ni nzungu yamene nzungu yatsopano. Ndiye kenako nanyamuka kupita ku Kasungu. Koma ku Kasungu mmene kumudzi kwathu sono ku Kasungu eti ndiye mmene ifeti makulu amene nafotokozera kuti takulira kunzuzu kukalonga makolo athu samatipititsa kumudzi. Ndiye zinali zachilendo nditafika pamudzi wa kwathu nakhala mnyumba ya agogo anga. Nditakhala mnyumba muja china chilichonse chimene chimachitika mnyumba mmene muja pamudzi pamenepo zinali zonidabwitsa kwambiri. Zonidabwitsa chifukwa chonena kuti sinapezemo mtsikana wa saizi yanga ndipo ninafunsa kodi atsikana ali kuti anena kuti atsikana onse anakwatiwa. Atsikana anakwatiwa. Kenako mukukhala mwanga naona kuti nkhani zimene akukamba pamudzipo zoonetsa kuti tsopano okwatiwa wachiwiri ndine tsopano. Ndiye ineyo naona kuti kodi zimakhala choncho pamudzi pano. Ndiye ntapita ku skulu kumeneku kwa Audrey nakapeza kunena kuti atsikana amene anali form 1 amene ndimafunika kuti ndziwathandiza anali azaka zofanana ni ine. Ndiye ndinadabwa chifukwa chani atsikana wawa akufanana ni ineyo pamene ine namaliza form 4. Ndiye ndinayamba kumafusa kuti zimatani anamba unifotokozera atsikanawa chifukwa chonena kuti kwawo mwina amasowa chakudya ndiye amapititsa kukalima kumakapanga maganyu pakutelo amapezeka kuti sakupita ku skulu. Komanso ena akuchoka mmabanja onena kuti mwina makolo awo anasiyana ndiye panatuluka zifukwa zosiyana. Ndiye zimene zozo zinanikankha ineyo kwambiri kunena kuti ndiye ndiwathandize. Ndiye nayamba kumaphunzitsa. Ndiye ntayamba kuwaphunzitsa atsikana aja. Mmene monde kuti muli ndi MC. Ndiye kuti ndini MC. Okay. Ndiye kenako nakhanga tinakhazikika kumene koko tsopano ndiye kuti kumakhala ni ndani ni nzunguyu Audrey kumamuthandizira. Ndiye iye amandithandiza ineyo kumathandiza so atsikana. Ndiye atsikana ajawa ananipatsa chidwi chonena kuti kupita ku skulu mochedwa sinali vuto kwa iwowo mmene amakhonzera komanso mtima ofuna kuphunzira chifukwa kwa ine nimaona ngati chifukwa munaso kuchoka kovutika chifukwa choti achedwa naye skulu chifukwa choti munaso mmene akuonekera anthu amwina sangaphunzire koma ndinali ni chidwi mmene amaphunzirira. Ndiye panapezeka nthawi yoti Audrey ananyamuka kumapita ku Canada. Atanyamuka ndiye Audrey anapezeka kuti anauza anzi zake obwera mukampeza memory kumene akakuthandizani. Ndiye kunabwera Christ atabwera kunapezeka kuti skulu iyi nalinso ni mavuto ake ambiri. Mpaka na skulu iyi inafika potsekedwa. Skulu iyi itatsekedwa Christ anaganiza kuti ndibwerere kwathu koma ndifuna nkagawa nkhani iyi kwa bambo anga ni mayi anga. Anawa ndikufunitsitsa amene amapanga bwino apitirize skulu. Iweyo memory ndi wokhonzeka kuti upitirize kumayenda nawo anawa. Ineyo ndinachona kuti ndi chinthu chachikulu siningakwanitse
nangomaliza form 4 nthawi zonse ndimazipangabe kuti nangomaliza form 4 ndikufunika kuti ndizipitiriza maphunziro anga, ndiye pazipezeka so kuti mwinaso ndikugwira ntchito iyi ineyo sindikwanitsa. Iye ananena kuti chabwino ngati sukwanitsa ineyo ndikupita kwathu, atsikana wawa basi nawasiya. Ndiye ndikuwuzani usiku sinagone chifukwa namba kuganiza tsogolo la atsikana amenewa, kuganizira atsikana amenewa sukulu ikawalephera ngati sapita so ku sukulu chifukwa choti ineyo nakana, kodi adzakhala atsikana otani, adzakhala azimayi otani mtsogolo muno pozindikira sukulu zimene yachita kwa ineyo. Mawa kutacha napita monyinyirika kunena kuti ndiyesera, anena kuti ndipo suyesera ukwanitsa. Atapita ku Canada ananituma kunena kuti ndipeze sukulu iye amafunitsitsa atsikana wapite ku Lilongwe Girls. Ndiye nonena kuti hayi Lilongwe Girls umachita osankhidwira, koma alipo masukulu yena ofanana ndi Lilongwe Girls. Ndiye zinali zovuta chifukwa nthawi imeneyo yona ngano nangomaliza form 4 limene ndikufotokozeramo, kupita ku sukulu ina iliyonse kukakamba ni ahedi amangonena kuti iwe kamwana ukuzidziwa zimene ukukamba, koma ukutiuza kuti azunguwo akuti azipanga support ana 35 pa sukulu imodzi, ndalama zitenga kuti zizakhala bwanji pamene ifeyo ndondomeko inali yokhazikitsidwa bwino ndipo ndimadziwa chimene ndikufotokoza. Nayenda masukulu angapo mpaka nakafika ku Praise kukakambirana na ahedi anati ayi sindikumvetsa. Napitanso ulendo wachiwiri kukakambirana nawo, ananimvetsetsa. Kenako napanga organize ana aja kuatenga kukasungu kupita nawo ku Praise. Ana aja atamaliza sukulu yawo anapezeka kuti ena anasankhidwa Chansa College, ena ku Bunda, ena anapita ku NLC, ena ku Nzuzu University. Andi kuchokera pamene popo ineyo nakhala osangalala, komanso nanena kuti mudziko mwathu munomo ndikuona ngati anthu akumudzi amatayiriridwa, pamene anthu akumudzi atapatsidwa mwayi ngati umene umaperekedwa kwa anthu a mtawuni athaso kupanga chimodzimodzi. Ndiye kenako ineso napezeka mwayi kupita ku ABC African Bible College, ndipo mukuphunzira kwanga chaka chilichonse ndimaganizirabe kodi ndikapange chani ntchito yone ndikathandize anthu kusintha miyoyo yawo. Ku Africa Bible College makaphunzira maphunziro anji? Choyambira nditapita ku ABC ineyo ndimafunitsitsa nitakakhala mulusi wa pawayilesi, koma kenako pokazindikira kunena kuti ndikufunitsitsa nitakafikira ana akumudzi, ndaganiza kunena kuti ine tunayenera kudzakhala mphunzitsi. Ngakhale kuti sichimanikomera kwambiri, komabe ndimazikakamiza kuti ine nayenera kudzakhala mphunzitsi. Ndiye ndikumbuka chaka choyamba ndikunenabe kuti ayi nikapangabe communication. Chaka chachiwiri kenako pamene napezana ndi Henry, tinayamba chibwezi namba kumfotokozera, anayamba kuona zimene ndimachita. Ndiye Henry nayeso ananena kuti ayi iweyo memory wayenera kupanga education. Muchaka changa chachiwiri nayamba kuganizira tsopano zokhala ni skulu, ndipo nayamba kuganizira skulu ya atsikana okhaokha chifukwa cha mavuto amene ninawaona kumudzi. Napita kumunda kukalima na agogo anga amalima foja, namva ululu olima foja, namva ululu okhala mtsikana wa pamudzi mene treatment mene amalandira. Ndipo kwa ineyo ndimona ngati ndi chitonzo kwa mwana wamkazi ngati sanaphunzire skulu. Chokhacho chimene chitha kumupatsa ufulu ndimona kuti ni maphunziro, pamene maphunzironso ngovuta kwambiri kunena kuti mwana wakumudzi akamufikire malingana ndi zikhulupiriro zathu zimene tili nazo. Ndiye pakutero ine ndaganiza kunena kuti sukulu imene ningakonde yofunika ikamangidwe kumudzi.
Chabwino. Ndino munali ku Africa Bible College. Mene mwafotokozera apa. Simunafike beko kuti mwatenga degree yanu. Ayi. Ndifuna mundiuze kuti munatenga degree yanji kuchoka mmenepo kuti no muzifika kuti muli ndi project yanu kapena muli ndi school yanu inspiration yake kapena kuti chimene chimakukakamizani chinali chotani kuti musafike mpano khandi project imene. Chabwino. Pamene popo ndingafotokoze kunena kuti school inakhala ngati inayambika nisanapiteso college. School inayambika nditangomaliza form 4. Nimapita ku college ndiye kuti nalowa kale mu uphunzitsi, nayamba kale kuphunzitsa, ngakhale kuti nali nisanatenge maphunziro a mphunzitsi. Chifukwa cha school yoyamba ija ndimene kuti ndimaphunzitsa, ndaphunzitsako kwa zaka ziwiri ndithu. Ndipo pamene popo mpamene panabwera gwelo lonena kuti ineyo tunayenera kukhala ni school. Koma sindimadziwa kuti zizatheka bwanji. Koma ndimangozipanga kunena kuti sukulu yayenera kukhalapo yoyendetsedwa bwino. Chifukwa ndimanena kuti skulu ija inalephereka chifukwa panali zovuta zosiyana-siyana ndiye ndimatha kuziona zovutazo ndiye ndimanena kuti ineyo ndikadzakhala ni skulu nizaonetsetse kuti skuluyo idzakhale yadongosolo. Ndiye ndimapita ku college nali kuti ndikuchidziwa kale chimene ndikufuna. Ngakhale chifukwa cha umwana nthawi zina umatengeka beni peer pressure kunena kuti ayi communication ndiye yabwino kwambiri fatu ku ABC nthawi imene yoyo amapanga offer ma courses awiri, communication ni education. Ndiye zimaoneka ngati amene akupanga communication minaso they are kind of cool. Yana ngasi celebrity. Yeah. Apa TV ndi pa radio. Yeah, inuyo maselebu. Net magaga misido panga ziti zimenezo. Pamene pasi pa mtima nimadziwa ndithu kunena kuti inetu ndine mphunzitsi. Inetu nayenera kupita ku uphunzitsi. Monena kuti mene timapanga ma project ena class kumatiuza kuti mukufuna kudzatani, ineyo ndithu ni manena ndithu nati ine mphunzitsi school. Ndikufuna school. Eyetu. Ne munasinthira part from mapanga za communication. Yetu munasinthira part kuti muyambe nokulowa ku education. So second year nimene nayamba education. Koma first year makanga ti general. Koma second year pamene nayamba kupanga education. Ndithu. Ndiye mutamaliza munatenga degree yanu ya education. Munakayamba ntchito kwina kapena nangasi skulu ya kuti Atsikana pa ulendo. Ndifuna ndisatire ulendo wanu kuti kuzafika pano. Mwayenda bwanji. Ndiye tsopano nditamaliza skulu napanga graduate 2006. Unaliso mwayi wanga woyamba kupita ku Canada. Nditapita ku Canada ndakalankhula kwa anthu amene amathandiza Atsikana aja 35 aja. Nditalankhula kumene koko ndipo anandifunsa nthawi yomweyo ukufuna chani. Ndiye nawauza ndikufuna skulu. Ndikufuna skulu ya Atsikana kumudzi. Ndipo napereka zifukwa zake. Kuchoka hapo nitabwera kuchoka ku Canada 2006 yomweyo napanga ukwati ni Henry 26 August. Kuchoka hapo napeza ntchito ku ABC komweko ku Christian Academy. Kukagwira ntchito ku Christian Academy ineyo ni Henry tinapangana kunena kuti iweyo memory panopo wayenera kuti ukagwireko ntchito kumeneku ukaone mene amapangira zinthu, mene amazipangira organize. Chifukwa paka nali panopo tikukayamba skulu. Ndiye kukayamba skulu opanda knowledge sizikhala bwino. Ngakhale kunena kuti tinalibe titaphunzira, nalibe ntaphunzira kuchoka be ku skulu ija. Mose mumene nimayenda chifukwa ngakhale kuti nali ku college koma nimapangabe ni Atsikanawa. Ndiye nagwira ntchito ku ABC Christian Academy kwa chaka chimodzi. Ndapanga graduate 2006 June, September ndinayamba ntchito ku ABC. Nagwira ntchito mpaka na August. Ngati mphunzitsi. And tsopano kumene koko ku African Bible College nalandira training ngati mphunzitsi wa ku secondary school.
ku ABC Christian Academy nakaphunzitsa ngati assistant teacher ndipo ndimaphunzitsa tiana ta zaka 4 mwaona ndiye kumene kuja naphunzitsa kwa chaka nditachoka kumene koko tinatsegula school 2008 kunoko ndiye nayamba kuphunzitsa form 1 mwalankhula zambiri pa background mwina ndipereke mwayi kwa amene akuonera programu iyi kuti zikhazikike bwinobwino zimene mwalankhula apa tikukonzekera kubwera ku chigawo chachiwiri cha programu iyi. Ngati mwangotipeza kumene iyi ndi programu ya Tchutchucthu ndipo programu ya lero tikucheza ndi mwini wake kapena mkulu wa skulu ya Atsikana pa Ulendo Private Secondary amene ndi Memory Chazeza Mdyetseni amene anatsatira masomphenya awo kuchokera ali mwana kuti athandize kutukula miyoyo ya atsikana makamaka pa nkhani ya maphunziro. Takhalani pomwepo. Ndikulandireni ku chigawo chachiwiri komanso chotsiriza cha programu ya lero ya Tchutchucthu. Programu iyi tikucheza ndi mkulu wa skulu ya Atsikana pa Ulendo Secondary amene ndi Memory Chazeza Mdyetseni amene anatsatira masomphenya awo kuti mpakana athandize atsikana makamaka pa nkhani ya maphunziro. Ndiye mwanena kuti mutakhala kumudzi ku Kasungu munakomana ndizo bechera zovuta siyana zimene atsikana amakomana nazo m'midzi ngakhale m'matawuni. Mwanena kuti kukamba kwa akuluakulu mukamakhala kumasonyeza kuti nthungululu zimene tiyimbe pompano zikhala za ukwati wanu. Koma ndimafuna ningodziwa kuti inuyo munalimbana nazo bwanji kuti mpakana mutulukeko kubwereranso ku skulu. Zomwe kwambiri ndizoonadi zovuta zinalipo zambiri kumudzi kwathu nditafika kanthawi kochepa kamene ndinakhala kumudzi koma ndinakumana ndi zambiri mmene nafotokozera kunena kuti pamudzipo ndinapeza kuti atsikana onse palibe mtsikana ndinali ine ndekha ndipo nkhani zimene amakamba makolo achibale zinali ndithudi zothamangitsira ineyo ndipo ndimatha kuwaona anyamata ena kumabwera kumanifusira koma osati anyamata okha koma azibambo amabanja awo. Chimodzi chimene ndimathokoza kwambiri chonena kuti bambo anga asanamwalire ananiphunzitsa ubwino wa skulu. Ndiye chinali chovuta kunena kuti anthu apamudzi anichotse pa chimene ndinachikhulupirira. Kuyambira ndili wang'ono bambo anga amanilimbikitsa skulu. Ndiye kwa ine kukhala pamudzipa nimadziwa kuti tsiku lina nipitanso ku skulu. Pamene pamudzipa amaona kunena kuti zathera pompa. Ndiyeno mudapita ku Canada. Munalongosola mmene masomphenya anu. Azungu anamvesera anakufunsana mukufuna chani. Munauza mufuna muzayambise skulu koma ikakhale ku midzi. Kuti muyambe skulu mwati munazapeza malo pano ku Kasiya kunsalu ku boma la Lilongwe. Kuti muyambe kuti skulu iyambike kuchokera ku Canada ndi kubwera pano zinayenda bwanji pamene? Chabwino ndiye kuti ine nditapita ku Canada mmene nafotokozera kale kuti nakuti ndali pa chibwezi ni Henry kukhala engineer ndiye anali nafe pa program imeneyi tinayamba kuyendera limodzi kugawana masomphenya kodi titani. Ndiye nitabwerako ku Canada nitamufotokozera ineyo nayenda choncho ndipo ndimafotokoza kuti chaka chomwecho napanga ukwati. Kenako limodzi tinayamba kuyang'ana malo kodi kwabwino kumene tingafikire atsikana ndikuti munomo Malawi pafupifupi kumudzi kwina kulikonse koma tinaganizira kumene angatipatse malo mwaulere chifukwa ili timaliona kuti ndi thandizo tifuna tithandize. Ndiye tinanyamuka ni Henry kupita kwa makolo ake ndikukawafotokozera masomphenya athu kuti ifeyo tikufunitsitsa titamanga skulu.
bambo a Henry ananena kuti ayi tiyeni tipite kwa achibale athu tili nawo malo kumudzi kwathu amene tinawasunga kunena kuti awawa kuti abwera chitukuko chilichonse chimene chili chothandiza ife tidzalandira. Ndiye kuchokera mwa bambo a Henry ndiye chifukwa tikupezeka malo ano. Malo ano anapatsidwa mwaulere. Ndithu. Kunkhani ya kukhala ndi masomphenya zimalumikizana ndi kukhala ndi kuthekera kwa makobiri. Zoona. Mukulumikizana bwanji ndi mzungu amene azungu amene munagwirizana nawo amene anabwerera ku Canada iwo akuthandiza mbali yotani? Chabwino nje pamene popo tsiku limene lolo ineyo nditafotokozera kunena kuti ineyo ndikufuna skulu. Nitanena kuti ndikufuna skulu nthawi yomweyo anapanga organize dinner yonena kuti tiyambe fundraising ya skulu. Ndipo ndikakufotokozereni kunena kuti ukakhala ndi masomphenya ngakhale kuti ndrama zikhale palibe umadzafikira apo tsiku lina. Tabweza statement imene mwauze asikana amene akuonerawo ako Malawi kuno. Ndikunena kuti ukakhala ndi masomphenya onena kuti kufuna china chake chichitike usayang'ane ndalama koma iweyo utsimikizire kuti ine ndikufuna ichi. Chifukwa ineyo mmene ndimaganizira za skulu ino panalibe wantambala. Ndipo polankhula kwa anthu amadabwa kunena kuti sono ngakhale azunguwo amadabwa kuti ukulankhula ngati kuti ndrama zilipo koma ukuzidziwa ndrama zomanga skulu komanso ndi msinkhu wako. Ndiye ambiri amaseka amazona ngati zachibwana koma ineyo ndimanena zoona. Ndipo Kriste amanena kuti apapa ndiye tikunilemba ntchito tu kwambiri. Ngakhale bambo ake mayi yake amanena kuti apapa tu ndiye tili ntchito mene akufotokozeratu memory. Koma ndimanena kuti zonse ndizotheka. Ndiye tinapanga fundraise ndrama zochepa kwambiri. Nitabwera Henry ananena kuti tiyamba tukugwira ntchito. Ndipo poyambirira pomanga skulu ino potsegula skulu ino anthu amatiseka. Henry mwamuna wanga ngati engineer mudziwa Malawi munomo kuphunzitsa mwana akakhale engineer kenako ndikumaganiza kusiya ntchito yake yabwino kumatsatira mkazi wake. Anthu anamuseka. Pamene panali magetsi ngati? Panalibe. Kusiya engineer ntawuno kakhala kumudzi. Ndiye makolo ake. Mwina amati mwamujesa kaka. Amatero kumene. Chabwino, skulu yanuyi model yake ndiyotani? Terekezo secondary school kuli ana angati andi model yake ngasi mati mafuna muthandize. Koma ndikuona ndi private secondary school. Ni private secondary school. Ndikuti mwina mmachaja. Talongosora pamene zimaenda bwa. Ndiye zimene zinachitika nzolenda kuti tinakhala pasi nkuganizira poyambirira. Kodi skulu imeneyi tidzayiyendetsa bwanji? Kodi skulu imeneyi tidzidzangopempha kumangokhalira kupempha ku Canada kuno? Tinanena kuti ayi ifeyo sitikufuna zopempha moyo wathu wonse. Tikufunitsitsa kukhazikika. Ndiye zaka zoyambirira chaka chilichonse ndimapita ku Canada kukapempha ndalama. 2008 titatsegula skulu tinakhala ndi ana 80 onsewo a scholarship ochoka kumamidzi. Ndiye tikanena kuti scholarship tikutanthauza kunena kuti anawa timawapezera anthu owalipirira school fees. Ndiye aliyense timamupezera ku Canada. Ndipo ku Canadako sindiye kuti kapena timangopita kwa munthu mmodzi basi ndrama angopereka koma timapita ku prekinda ku college ma families anthu osiyana akufuna kwabwino. Anapezeka kuti Kriste nzanga ibambo ake ndi mmodzi wa akuluakulu a Rotary Club. Ndiye iwo anapezeka kuti alini anzawo ama club osiyana madera osiyana Canada. Ndiye tikapita kukapanga fundraise sizikhala zocheza kumakhala kuyenda malo osiyana mpaka natikwaniritse ana 80. Chaka chachiwiri chimodzimodzi ana 80. Ndipo mmene nafotokozera sizikhala zophweka koma ukakhala ndi masomphenya sutopa.
Ndiye kunoko tinapanga program kunena kuti anawa kuti maphunziro awo ndithudi alemekezedwe. Simadziwa zinthu zaulere sizilemekezedwa. Ndipo tinanena kuti anawa wayenera kumapereka kena kake konena kuti azilemekeza so makolo awo. Komanso makolo awo azitengapo gawo pa maphunziro anawo. Ndiye tinawafotokozera makolo kunoko kunena kuti inuyo mutenga mbali. Ndipo mbali yanu inuyo mudzipereka chimanga, mudzipereka thumba limodzi la chimanga. Chifukwa mwana yakanakhala ku nyumba akanadya. Thumba limodzi kwa nthawi yayitali bwanji? Temu. Patemu apereke thumba limodzi la chimanga, komanso apereke 5 kgs nyemba. Chifukwa timadziwa kuti kunoko kulilongo anthu amalima chimanga, amalima so nyemba. Ndiye mwanayo abwere, komanso amugulire uniform. Alipo ena pa skulu panopo sakwanitsa ngakhale kupereka nyemba oluchimanga, olugula uniform timawagulira. Koma ena amakwanitsa. Ndiye tinakhala tikupanga zimenezo kwa zaka 4. Ku Canada program inaoneka kunena kuti sapitiliza malingana ndi ma program athu. Tenena kuti skulu iti ikwanitsa bwanji. Ni mbiri yathu yabwino anthu ena anayamba kubwera. Wanga chabwino nibweretsa pa private. Wanga ndikufunitsitsa abwere pa private. Ndiye tinaonanso kuti izizi zili mma program athu amene tinakhonza kale ndondomeko imeneyi kunena kuti ifeyo sukulu ino tikufunitsitsa ikhale kuno kumudzi, ithandize mwana msungwana wa kumudzi, koma timupezere thandizo. Ndiye ana mtauni yopeza bwino aja akamabwera kudzaphunzira pa skulu pano, school fees imene amalipira ana private awiri atatu, ana private atatu akuthandiza mwana wa scholarship mmodzi. Pakali pano mwendana ngati ku secondary school? Paka nali panopo tili ni Atsikana 400. Jabwino. Muwaona. That's from 1 mpaka na 4. From 1 mpaka na from 4. Okay. Mwanena kuti mbiri yanu ndimene mapanga imaitanitsa anthu ena kuti abwere. Anthu ena kubwera. Mbiri yanu ndiyo tani? Mbiri ya in terms of performance. Mbiri yathu tu ni yabwino. Ifeyo sitimayang'ana performance yoka, komanso chikhalidwe. Tikumubweretsa mtsikana kunena kuti akhale wachikhalidwe. Kukhala wanzeru ni nkhani ina, kukhala wopanda khalidwe ni nkhani ina. Koma ifeyo tikufikira mbali zonse. Tikufuna mwana akhale wanzeru, olimbikira, wamasomphenya. Tikufuna mwana akhale wachikhalidwe. Sukulu ino imene tinatsegulira nthawi ija tikulembetsanso JCE. Malizathu athu a JC akhala 100% throughout. MSCE tinayambira 98% to 100%. Mere tinayambira skulu ino. Ndithutu. Chabwino. Ndaonanso kuti imene malowa campus ino ndaona kuti muliso ndi ana amene akuoneka kuti nda primary school. Mwachidule tangolongosanisa za primary school kuti inayamba liti, mwina muli ndi ana ochuluka bwanji? Primary school tinayamba 2014. Ndipo tinayamba ni ana 14. Paka nali panopo tili ni ana 152. Koma ana amenewa akuchokera dera lino. Komanso ena akumachokera mu boundary ya Mozambique omwe. Akubwera ndithu kudzaphunzira pa primary yathu iyi. Paka nali panopo ikusizira standard 7. Monena kuti tikulandira ndithu pressure yonena kuti tikhale ni boarding facility. Pompano tikufunitsitsa kuti tikhale so ni boarding facility ya ana panopo akuyendera. Okay. Performance munanena kuti 98 to 100% pa secondary school. Mwina ndikungopangapo highlights kuti mwina ana amene mwina apita ku college, mwina mungapereke kuti kubunda choncho, kuchasa college kungoponya ponya. Paka nali panopo tili ni ana ndingangoti ma universities wose, ku Masti, College of Medicine, Polytechnic, Bunda, Mzuzu, University, mpaka na ena ali ku Canada, ena ali ku America, opatsidwa ma scholarship amenewo. Komanso ababa munaso nikhala ngati ndikunamanikane na ma numbers, specific numbers. Koma ndingangoti 1/3 ya ana Atsikana amene amaziona kuti iwowo sangati iwowo ngochoka kumudzi ali kuma universities.
half ya atsikana amene waso naziphunzitsi a primary school. Chimene chikunisangalatsa nchonena kuti atsikana amenewa akutumizaso ana anzawo ku skulu namene atenga udindo ophunzitsa azibale awo. Komanso kuma skulu kumene akuphunzitsako kuli discipline chifukwa achoka pa skulu ya discipline. Dzina lakuti atsikana pa ulendo linabwera bwa? Dzina la atsikana pa ulendo linabwera chifukwa cha nkhani ja ndimakufotokozerani ja zowawa ndinazoona kumudzizija atsikana kumathamangitsidwa m'mabanja, atsikana kumazunzika m'mabanjamu, kumakanidwa mwayi wopita ku skulu. Ndiye ndana kuti atsikana amene wafunika kuti tachotse kumeneko tapititse mbali ina yabwino. Ndiye ni ulendo wopita ku town akakupezeni ku office kwanu mukawalembe ntchito. Koma ife taphunzitse inuyo mukawalandire. Ulendo wakupita kutsogolo wala. Akupita kutsogolo wala. Ndithutu. Chabwino. Mwakamba zokuti mbuyo mmathandizidwa ndi ena akufuna kwabwino kaya Canada ena Malawi muno. Vuto limene limakhala pa ku Malawi kuno ndi kusolola. Azungu amaleka kuti thandiza kaya ndi ma project ndi aboma kaya ndi a chalichi amipingo chifukwa chokuti timapakula kwambiri akati pasa 100 kwacha 70 kwacha imapita mthumba. Kuona ma structure amene mwaponya pano, kuona quality ya response imene ili pano, zikuoneka kuti ndalama zomwe ziyendesa bwino. Pakapaka ngati mapasidwa mabiliyoni kuti muda atapakwana salapo ena. Chinsisi chanu ndi chotani? Chinsisi chathu ndi kukhulupirika. Ndi kusunga masomphenya. Ngati masomphenya aliwonena kuti tikufuna timphunzitse msungwana tikakwaniritse zimenezo. Sitinayikepo masomphenya onena kuti nkagule galimoto yodula. Nilemere ineyo ayi. Masomphenya ni a mwana msungwana ndipo tikupititsanso kwa mwana msungwana. Komanso chinaso nchonena kuti aliyense amene akugwira ntchito panopo timamuphunzitsa to be accountable. Chinaso nchonena kuti ifeyo ngati amene tili ni masomphenya amenewa sitigona. Timakhala pompano. Timakhala mklasi momwemo. Timakhala mogula momwemo. Tikaziona kuti izizi sizolongosoka timathamangisa fa timadziwa makamaka ineyo nimadziwa ndalama izi mene zimavutira kupeza. Ndipo sinimalola kunena kuti wina angobwera ndikudzangotenga ndalama zimenezi. Naonadi zambiri zikuchitika zofuna ndithu kuti ziwonongeke koma chifukwa tilipo mpano timapangabe control. Atsikana pa msinkhu umene wopita ku secondary school amakhala very delicate, amakhala ovuta kuwagwira bwinobwino. Kuganizira kuti atsikana amene amachokera mwina mabanja okuti sochita bwino kwenikweni, mwina alibe anthu owayang'anira kapena role models. Inuyo mmapanga ndondomeko yotani kuti mwapase chidwi, mwapase chilimbikiso ndi kuti azidziwa kuti andikuthekera kuzafika pamene munafika? Choyambirira ninganene kuti ngati ineyo nimakhala ndikuwafotokozera nkhani yanga mmene nadutsamo. Komanso mukunena zoona anawa kumene akuchoka mabanja osiyana-siyana, akuchoka mu backgrounds osiyana-siyana, ngakhale kuma skulu kumene akuchokera. Koma ana amene wakafika pano timawaphunzitsa umunthu, discipline. Kunena kuti ukafikire chimene ukufuna mmoyo pamafunika discipline. Ndipo discipline imene iyi imafunika ichokere kwa iweyo. Udzisamale iweyo, udzisamale maonekedwe ako kwa anthu kuti akuone kuti ndiwe mwana wa skulu, komanso zochitika zako. Komanso maziphunzitsa amene amakhala pano timawakhazika pasi ndikuwafotokozera kunena kuti inde mapepala anu na amenewo koma tikufuna discipline. Chachikulu kwa ineyo nimawaphunzitsa maziphunzitsi kufotokoza kuti mwana wapano mumuphunzitse ngati mwana wanu. Musamuphunzitse ngati munthu onena kuti simukumudziwa.
koma mumphunzitse ngati mwana wanu. Ndipo atsikana niwosavuta ngati ukuwauza chilungamo, koma ukamawanamiza bodza ndeti sizikhala bwino, koma just say the truth. Even maziphunzitsi auze chilungamo chimene muli, ifeyo sitimapanga compromise. Kuona amene mwayendera zazikulu zimene zachitika panozi, pasalepherabe kukhala ndi chilimbikiso kuti mupite pasogolo, masomphenya anu kapena kuti maplani ndi otani kusogolo? Maplani akutsogolo nofunitsitsa kumanga skulu zochuluka ngati izi m'mamidzi, chifukwa kuli atsikana ambiri tikamalembetsa ma interest kunoko kumakhala zomvetsa chisoni. Ngakhale ena amanena kuti ayi muchipereke ku Malawi yonse, timanena kuti ngati tikulephera kukwanitsa kadera kano, kodi kuchipereka ku Malawi yonse tikwanitsa? Chifukwa timakhala nawo atsikana pafupifupi 800 amene akufuna adzalembe nawo maiso amene wa scholarship. Chonsecho tikungofuna kwa atsikana 50. Chifukwa mjana fotokozea kuti poyamba tinkafuna 80, timatenga 80 koma panopo ni support imene tili nayo yachepa kwambiri. Ndiye tikumangofuna atsikana wochepa. 50 class ina iliyonse kapena skulu yonse? Class ina iliyonse. Class ina iliyonse. Ndeti chaka chichonse timangotengako 50. Komanso timapangaso evaluate ndrama mene zayendera chaka chimene chocho, kunena kuti tikwanitsa kutengaso nambala iyi kapena yofunika titsitseko. Chifukwa so tikutengeraso a private aja akukwanitsa kulipira school fees. Ngati pali mavuto onena kuti ena sakukwanitsa kulipira school fees, ndetuso zimatipangaso affect ifeyo kutengaso atsikana ochuluka. Ndimafuna mungopereka mawu otsiriza kwa msungwana wa ku Malawi, kupyola mwa msungwana wa ku Malawi mwinaso mulankhule ndi a Malawi nkhani yokhuzana ndi kulimbikisa mwana wa msungwana pa nkhani ya maphunziro. Inu munganene kuti chani tokwasana mwayo mene? Ineyo mawu amene nditha kufotokoza nonena kuti Mulungu analenga mwana wa mkazi, mwana wa mwamuna, tonse chimodzimodzi. Ndipo kumupatsa mwayi mwana wa mkazi ali nkuthekera, ndipo ni wanzeru. Komanso tisayiwale kunena kuti ukaphunzitsa mwana wa mkazi waphunzitsa mudzi. Chifukwa mwana wa mkazi namene mtsogolo muno akadzakhala mzimayi amakhala ni ana. Ndiye ifeyo kwa ife Malawi ni pempho langa kunena kuti ngati kungatheke tiyeni tiwafulumizitse atsikana, azimayi amene akuona ngati kuti mwayi wawo unatha kupitaso ku skulu. Chifukwa skulu maphunziro ndiye chiyambi cha chitukuko. Palibe chilichonse chimene utha kupanga munthu popanda maphunziro. Tikanena za agriculture, ulimi, za maleredwe, zimene tikuvutikana nazo zambiri mu dziko lino la Malawi, zikungosowekera kumuphunzitsa munthu wamkazi, kumuphunzitsa mtsikana, zonse adzakwanitsa yekha. Zikoma. Pamenepa ndiye pa mtsiriziro pa programu ya lero ya Tchutchucthu. Programu ya lero yakufikani kuchokera kuno ku Nsalu, mboma la Lilongwe, kumene timacheza ndi mkulu komanso mwini wake wa skulu ya Atsikana pa Ulendo Private Secondary. Imeneyi ili mdera limeneli cholinga anafuna kutukula miyoyo ya ana asungwana. Mavuto amene anaona mayi amene samafuna kuti ana asungwana aduseso momwemo. Tinaona kuti ndi chanzeru komanso chofunika kuti tigawane nanu programu imeneyi. Ndipo amene amatigawilawa ndi mayi Memole Chazeza Mdyetseni. Leronso mnali ndi ine Innocent Chitosi. Ndathokoza kuti muone programu iyi komanso ndipemphe kuti muone maprogramu amene akusatira. Ndathokoza mayi kuti munatilola kuti tibwereza chezanana. Zomwe kwambiri kuti endera.